asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome po sa satuyang programang Bicol Connection. Malumlum ang kalangitan. Sa lado teknikal, ang sakuyang partner D. Engineer Joanner de Villa. Ang pinaka-cute, pogi. Kan Radyo Ronda, ano nga? Sa information niya si Aldrin Orlando sa opisina si Mang Kayla Ligasyon ang samoyang Administrative Officer Finance Manager. Sa transmitter site, yan man naman po ang pinakahobin na Chief Technician sa Kabikulan, Engineer Abilin Dontorale. Ang pinakamaskulado tang PSG. Iyo po si Jimmy Guanzon. Ay Jimmy, ano na si mga pigugutos-gutos ta dyan, marambong manggiraray. Ano, may kamuti palang duman na ano. May kamuting kahoy na pigtanom sinda, no? May kalunggay. Kaya salbado na kung mga pang ano-ano sa naman na gulay. Kung makusido pa lang, magutos-gutos na sana, okay na. Salbado. Kaya mayong gutuman. Sa luwas, makaiba ng taman labang sa tuwing mga karonda. Oy, Biyernes, ma-meeting pala ang Radyo Ronda, ano? Iriga. Gabos. Production man yan. Technical and ma-meeting kita sa Friday. Putunta si Ma'am Kyle kung anong oras, ano? Congratulations duman po sa mga nanggarana, ha? Bago na naman ang mga nailihir na opisyalis. Kan League of Municipal Mayor. Congratulate ko daw si Mayor Ray Lacostican Buhi. Ang bagong president kan mga alkalde sa enterong Camarines City. Pero baga anggot si Congressman na El Revilla Perti. Kaya permin na mabulo. Dati kalyado niyo ni Kong Migs and Kong El Rey. Ngunyan tagaro nagtumang. Aba. Anggot si Kong El Rey. Mayo ngayong sarong tataramon. Saka itong tracing mga naglipat takutan na sa endang suporta.
inabot sa actual ng nagpari na naman kaya ang gusto kong dahil na palang sindama ako katong birik-birik ang tambod. Dapat talaga dahil itong igwang inapod na loyalty. Sa ginibong eleksyon kani, kanakaaging aldaw na Sabado, duman sa Sarong Hotel sa Naga City. Bago na pong presidente kan League of Municipalities of Camarines Sur. Ining si Mayor Ray Lacoste Canbuy. So, palayugan ko daw kamo ning congratulations. And Vice President, iyo po si Mayor George Bengua, kan Pasakaw. Ang Secretary, Mayor Gerald Peña, kan San Jose. Ang Treasurer, si Mayor Nina Bagasbas, kan Balatan. Oy, Mayor Nina Bagasbas, kan Balatan, kumusta? Hindi na lamang kita nakakapasyar sa Banwaan, kan Balatan. Haloy na, no ha? Kung pa ka itong nakaaging eleksyon, dahil basang kita nakapasyar sa party kan Balatan. Good morning sa mga taga-Balatan. An auditor po si Mayor Lida San Luis kan Garcio Torena. Lalo na sa party kan Garcio Torena lang rayo. Sa Partido District. Di basang kita makapasyar sito na, no? Kaya good morning sa mga taga-Siton, Partido area. O congressman man do dyan, ano lamang ang accomplishment na pwedeng i-report sa mga taga-partido. May barbarita ako na takot maning lumaban si Congressman Puentevilla sa pinakamataas na pwesto sa pagka-gobernador sa Camarines Sur. Kaya tranquilo ang mga nakalinyada. Sabi nga ni kaniba, maswerte. Ang mga nakalinyada kan mga Villafuerte, maswerteng lalo si Gob Luigi. Garo mayong malaban sa iya, pwedeng second term or mag-revise ni papa niya. Pwedeng si Kong El Rey, como pwedeng last termer congressman kan second district, magbalik sa pagka-gobernador sa masunod na eleksyon, di ba? Kita kaya dawa tapos pa sa ng eleksyon pang girarayang pigpipararan, kan mga politiko. Pwedeng si Governor Luigi Villafuerte mag-re-elect or mag-laban congressman. Depende po yan sa chairman kan Team 1 Kamsur. Pero dahil naninda ako ito talagang mga kalaban ninda sa politika na mag-bali pa or maki-alyado pa sa senda. Magkalaban-kalaban talaga sa politika na. Hindi ko naman kuta ng babaralyuhan, pasiring sa kampo kan Simon Kamsor, kundi kun mayo ng sarong tataramon, sabi ni Kong El Rey. Day naninda ako. Laban akong laban. Naging PIO po, si ining public relation officer, si Mayor Roel Tuy, kan Tinambak. Ay, congratulate ko madaan mga bagong direktor, kan League of Municipalities. Sa mga direktor pong na elihir, si number 1 dyan, si Mayor Fernando D. Simbulan.
Kanabuak Camarines Sur. Congratulations ha. Naging ano naman po baga ni President kan Mayor's League sa Camarines Sur. Saka abogado pati. Si Mayor Melanie Abarientos Garcia, Candil Gallego. Dangan si Mayor Nelson Ligaspi, kang kanaman. Si Mayor Jesus Kamara, kan Libmanan. Tapos si Mayor Tomas Bucago kan Sipukot. Mayor Christopher Lizardo kan Minalabak. Dangan ng pang-pito, Mayor Philip Salvador Sinyar kan Magarao. Pangwalo si Mayor Anthony Reyes kan Milao. So congratulations sa inyo, mga bagong opisyalis kan League of Municipalities of Camarines Sur. Sa pahingenot kang bagong presidente, Mayor Ray Lacoste Canbuy. Mabuhay ka mo. O sana ang programa nindo, ito talagang makatabang sa pagbangon kan sa tuyang ekonomiya. Kung paano ang mga bagong programa, proyekto, nasa indo pong mahaman. Oy, salamat man sa mga mahihigos, mga maasahan na miyembros kan Philippine National Police sa Bicol Region. Lalo itong Augmentation Force, Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, na nagtarabang para mamantinir po ang pasi orden na maging maayos, matrangkilo, mayong ano pa man ng mga untoward incidents na natapos na selebrasyon kan Piña Francia Fiestal duman sa Ciudad Dignaga. Mayong problema tapos dapat araw kayong pirmi ang pagmantinir kan sa tuya pong pasyo din. Oy, sa enterong probinsya kan Kabikulan, good morning, good morning. Good morning sa mga locally funded teachers sa probinsya po ng Camarines Sur. Suportado po kamo kan gobyerno sa pamamayo kan bagong gobernador, Governor Luigi Villaferte. Sa mga sakripisyo sinagtataon ng serbisyo sa probinsya. Saludo sa endo po si Gov. Luigi. Kaya sana padagos ang paghigos, asin dedikasyon, tanganing makataonin marhay na edukasyon sa satuya pong mga kaakian, asin kaubinan sa laog kan na probinsya po ng Camarines Sur. Ini yung Bao Community College Dakol lang nakakagraduar dyan. Dakol natatabangan sa educational program ang sa tuy apong probinsya. Yan mga magagayo na programa, libreng edukasyon. Sa tuy ang gobyerno national and local government para dakol na maging professional, dakol ang magrahay ang buhay. Kampanon, di ka difficile maghanap ng pantuition. Pero ngunyan, at least may ayuda po ang DSWD. May mga educational cash assistance na itinatao. On elementary, high school, college, pati sa vocational. O kaya,
nakakatabang na po ining maray. Ang importante sa naman sa mga estudyante maghinigo sa pag-eskwela, ano po? Ano po ang gabos na ticket para sa Hiraya Festival, libre. Sabi yan ni Gob Luigi. Dahil nga mo magbakal ng man na ticket na i-offer sa endo ta libre yan. Baka nga may magpabakal. Ida ako nauuntok ang illegal na droga sa Bicol, ano? Malat iguana naman ang sarong negosyante na tulak nin illegal na droga nasa lakab kan Intelligence Drug Enforcement Unit kaya sinagibong by basta operation. Kaso banggido man sa Zona 4 sa Bayabas, Barangay Abilia, Naga City. Na-recover kan mga otoridad ang tulong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahan siya po na nagkakantidad sa 102,102,000 pesos. Grabe, kung makabariwas kaya po, inigulpi na naman pong magkakabarangag ay pangyayaring buhay ito yan. Gulpi na naman na, ano yan ta? Nagkukulang-kulang ang supply tanin. Anong mga nagkukulang-kulang tang supply ngo niyan? Pati asin kayo, nagkukulang-kulang naman ang supply. Ano pa? Ang kamote. Ang kamoting kayo, nagkukulang-kulang sa supply. Ano pang mga nagkukulang-kulang na supply? Bagas, diamond. Minsan nagkukulang-kulang pa ang supply kan na arena. Ano? Pero ang supply kan siya buo. Garo dahil nagkukulang bastante ang supply. Kaning illegal na droga. Ay ano na tayo, Diyos ko. Bakit ganon? So pagkakanlugod para mabuhay ang tao, nagkukulang-kulang ang supply. Pero pag abot sa Shabu, garo bastante ang supply. Ay ano na tayo, Diyos ko, na paano taarog po kaya? Pangyayaring Oy, sa Japan garo nakamati man ning maiwasan na distruso sa part of Western Japan ang Super Typhoon Nanmadol. Kung digdi sa Pilipinas inapod na bagyong Juicy na bansaga na pinakamakusog na bagyong nabilog sa enterong kinaban. Kasi ni kadawang super typhoon na nabilog ngunya na taon. Duwa na pong nagadan. Duman sa party kan Japan. May natambunan ng daga. May nagadan sa laugan sasakyan. May mga nawawara pa. May 11 sanggatos na ang nagkarulugad. Biglalao man po ang mas lalong lamasa. Ang bagyong Nanmadol sa party kan Honshu, Japan. Sa aga po. Kaya keep safe po. May mga kababayan naman po kita sa party kan Japan. Ako nga may tugang po ako na naagom ning hapon.
Tapos, yaon po sinda duman naka-star sa party kan Japan. Kaya dapat permiman sindang, ligtas, sa ano pa man ang kalamidad. Uy, mga tugang, makonsuelo na naman na barita, Ama akon mong teacher na agumnin sarong soldado. Rinorip. Rinorip. Ay, na tayo, Diyos ko. Rinorip din sarong principal. Ay, nang dahil natakot sa agum na soldado. At ibad, armala iton ka. Dapat na arog kayo ng mga agum ng militar. Dahil pwedeng mitaran yan ta. Badilan bagaan militar. Ay, dahil takot na yung principal na marorip na ini. Manerorip. O itubod ka man kayong Joanner, nababasa mo sa mga social media na ang pagkakan ngayon ng tahong nagpapatibay sa relasyon kan mga mag-aragom o mag-irlusyon. Kaya sige ka lang yung kakaning tahong. Pambira man niya ako niyang pinurbaran ko magparakakaning tahong. May laga pa kong ma-hospital, tagar niya ako na high blood ako. Iyan pala nakaka-high blood man ang tahong. Pero sabi kan iba, magparakakan ka ngayon ng tahong, sarong solusyon na nakakapatibay, nakakapahaloy kan iribanan, kan mag-irlusyon o mag-aragum. Bakal ako ng 2 kilong tahong, mala nita. Ilaga pa kami magkasuwayan ta niya ako hospital, aabotong ka rin. Kundi, kung na bakong hospital, cemetery niya ako abotong tagay, nakaka-high blood mo pala ng tahong. Ilaga pang magturutumban sa kuyang mati. Pambira niya akong buhay. Oy, mga tugang teacher na agom nin soldados rinorip kan na principal. Besto da po ang sarong teacher as in principal, nag face-to-face class sa laog nin sarong in sa barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City. Pambihirang buhay tayo ni Ano do kaya minsan ang ibata mayong kakontentuhan sa buhay. Mayong kakontentuhan sa regalong partner na itinaukan sa tuyang mahal na Diyos. Kung anong nakutan ang itinaw sa tuya, yun ang pasalamatan ta. Yun ang tiuson ta, sa madaling sabi. Kundi ang iba po, mayong kakontentuhan sa saro. Na gusto magpara nanamit pa sa iba. Asin manamitan man ang iba, pambirang buhay tayo na, Sigun po sa paliwanag ka na happy ka na pulisya. Duman sa Carmen Police Station, sinabi kaning kaibanan mismo an agum kan teacher. Sa ginibo nindang operation, sa laog nin sarong lodge-in, asin dumana na abutan an sa iyang misis, asin school principal, na magkaibanan sa sarong kwarto. Uy, mga tugang, sabi kan iba, pag halimbawa, nahiling sa akto na pareho huba o kas ang lalaki sa kababae sa laog kan kwarto. Na bako man magkapatong, garo masakit dang patunayan pa yan na igwasintang ginigibong katarantaduan. Pwedeng ma-acquit pa pala ang kaso kung kakasuhan. Unless otherwise, nada ko caught in the act na nakapatong. Arog pala niyang ganyan Kaya ang late medyo dapat may substantial evidence pang kaipuhan. Ayan pala niya ako, bako yung ebidensya na nahiling mo na nago mo. May kaiba ng pariyo sinda hubo o ka sa laog ng sarong kwarto or ladsiin. Bako pa pala niyan masasabing bastanteng ebidensya para mapapriso mo ang duwang ini. Ay, dahil pangay. Pangay ka mo sa labig na turutuan sa korte. Ay, kung may orag pangay na ako akan kinakasuhan mong abogado,
Ay, tapos ngayon, dismiss ang kaso mo. Kaya dapat niya maghanap ka ng abogadong pribado. Ay, arog pala niya ako yan. Kaya, mauurag man niya ako ang mga abogado kang prosecutor's office. Igwaman baga niya ako itang public attorney's office. Iba nga itong mga pribadong abogado. Tamahal nga ang bayad pati. Arog pala niya ako yan kaya. Sigon po sa mister, nagduda na. Nagduda na siya sa iyang misis na may ginigibong kababalaghan. Kaya pig para subaybayan, ay nagsumbong na siya sa mga pulis. Mga kabaro, diba ni nangayakunin doon, tas alakabunta na yung agum ko nga sa kayo ni yung sambay nga kayo ni. Oh. Kaya parang kang inamin mang kandua na may nagibot talaga sintang kasalan. Habang ang soldados po porsigidong magsangat nin kasong adultery laban sa agong kaining teacher. O kung kung ang lalaki, ang mister makaso sa misis, adultery ang kaso. Kung ang misis man makaso sa mister, nanadako po na igwaman na kalaguyo or sambay, ang kaso palang kayang concubinage. Tama ba, Joanner, o mali? Concubinage, Yeah. Kaya dapat pala na sundon lang itong sampulong tugong kanmal na Diyos, dahil kang problema sa ibabaw kang kinaban, mabubuhay kang maugma. Thou shall not commit. Commit o commit? Adultery. Iyo po baga, pag masunod mo lang yan, nagrahay na po kang sa imong pagkabuhay. Nagtuturog kang matrangkilo. Kung masunod mo lang ang 10 Commandments, tugong kan sa tuyang kagurangnan sa mga tao. Oy, good morning sa kapos na itong mga parantabay, You shall not commit adultery. Yan. Yan ang importante sa naman sa mag-arag ko. Pero kung dahil na mapugulan, doang klase lang yan, suruwayan, tapos ipapriso. Pati itong nanggulo sa pagbuhay-buhay. Bueno mga tugang, mabalik kami. Pagkatapos lang kan mga hanap buhay mi ni Joanner de Villa, Ang oras na yan, tot sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories.
Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman sindan in branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman sindan in duwang branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sindan in branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom,
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida Kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Bida Kid. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging Bida Kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na po malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, kikita na ko. Then, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Good morning, Kirman ng Monica Periki, kan Lima Sol sa Epros for always watching and sa pag-share kan mga programa kan RPNDC kaya. Thank you, thank you. Disqualifika po kan Comelec First Division ang gobernador kan Albay na si Noel Rosal uli sa paglapas o pagbayolar sa Section 261 kan Omnibus Election Code na nagbabawal sa pagpapaluwas, disbursement o pagastos nin pampublikong pundo sa laog nin 45 días bago ang aldaw kan Pirilian. Ang desisyon po nag-ugat sa pagsasagibo nin payout o pagpapaluwas nin cash assistance kan LGU sa mga tricycle driver. Asin senior citizen habang si Rosal ang alkalde ka ito sa siyudad kan Legazpi. Masakit man kaya po na basta talaga magparapalawas kaning pondo kang gobyerno. Nagkataon na ban ka ito ang pagpalawas ng kwarta
aba, kung yan mapatunayan man agad, kung may finality, ay baka talaga dapat sa ining palakaw-lakawon sa iyang pwesto. Sa saro pong resolusyon na iniluwas sa ngunyan, kan first division, pinagbigyan kan COMELEC First Division ang petisyon ni Joseph San Juan Gila na i-disqualify si Rosal na magdalagan asin ng gobernador kanakaaging eleksyon. Sinabi kang COMELEC First Division na maski nga ni ang pagpapaluwas ng cash assistance bibilog din vote buying, ang batas da ay nagpapataw nin pagbabawal sa pagpapalawas, disbursement o paggastos kan pampublikong pundo kan mga ahensya kan gobyerno para sa gabos na social welfare and development projects asin mga aktibidad apwera sa sweldo kan mga empleyado or tauhan, karaniwang gastos asin normal, iba pang mga gastos na pwedeng tugutan kan komisyon pagkatapos kan dapat na pagadango, gano'n. Sigun man sa tagapagtaram kang COMELEC na si John Rex Laudianco, si Rosal ang pwede man na magtinermo na bilang gobernador hanggang sa sarong final na pasya o desisyon kan full body. Dahil ang desisyon po kan First Division may be final but it has yet to attain status of being final and executory. Idinagdag pa ni Laudianco na pwedeng magsunad pa si Rosal mag-file in motion for reconsideration sa COMELEC in bank, after which the matter has the potential of being elevated to the Supreme Court. Mataas pa pala ni sa Supreme Court. Until a certificate of finality is issued, together with a writ of execution and an entry of judgment is made, the matter has yet to become final and executory, sabi po ni Laudianco. Subaybayan ta daw po ini kung matatanggal sa pagkagobernador, madiskwalipikar si Rosal or matanggal siya sa pagiging ilidong gobernador kung talagang mapatunayan na siya nakakomiter kan siring na bayulasyon. Kaya dapat ang mga yaman po sa gobyerno, manindo yan. Lalo na itong mga local government units. Nasigi ang garastos na dahil nagkaka-audit. Ang Commission on Audit, napapagal na. Kapupos katong mga local government units na igwa pa pong mga unliquidated cash advances. Kung ano man po ang gigibuhon kan bagong mga nanggara ng local chief executive sa indang mga lugar, sa indang mga nasasakupan na banwaan o syudad. Paano ta po papara ang mga pangaran kan sa indong mga banwaan, kan sa indong mga syudad, sa listahan kan Commission on Audit na igwa pa pong mga unliquidated cash advances. Surusogan na daw nindo si mga dapat na mag-sumitir kan mga attachment kayan, mga resibo kan mga ginagastos kan sa indo pong gobyerno lokal. Kaya dapat lang po talaga
ang kwarta po kan gobyerno, dahil basta-basta ginagamit yang lalo na sa pang-personal na interest. Dapat ang isipon ta, itong susog sa tamang reglamentos. Dahil kita pwede magparapagwapo sa pira kang gobyerno para lang makaguno kita ng dakol na buto. Kung dahil pwede. Dahil pagpiriton ang dahil pwede, ano po? Anong manabagay na pinirsa mo, may mareklamo. Oras na mga tugang 32 minutes after 10 o'clock in the morning. Kung kumusta naman daw dyan sa Nabua National High School kung may kurintina ang mga classroom dyan. Pero minsan kaya igong classroom na may kurinti, igong classroom na udaki kurinti. Garo ribay-ribay siya na ang garo. Phase 1 na ngaya, may kurinti. Phase 2, igwa. Ang opisina ngayon ni principal, perming ako ki kurinti. Perming may gamit na aircon. Ano naman tayo, Diyos ko. Maraka, ang gabos na classroom, agko ki supply ng kurinti. O ano nang nangyayari? Saro dayan sa pinag-uurlaan dyan sa Nabuata. Ang ibang mga estudyante nagtitiyos ng kadikluman. Nagtitiyos pa ng kagat ng namok. Basta kapag madiklom, yaon man ang atake kang namok. Eh, paano kung an makakagat ng namok? May dingge. Aba, dahil na po halato na may madisgrasya pang magkahilang po. Obligasyon po as in responsibilidad kan sarong administrador ng eskwelahan o prinsipal. Pangatamanan ang sendong mga teacher as in man mga estudyante as in kapalibutan. Dapat ang kalinigan mamintin dyan. May barbarita pati ako ta. Kahit tubagang mga panahon, igawa man dyan mga reklamong mabatang sangaw kan tangkal. Saka dapat ang laog as in palibot kan eskwelahan. Malinig, matiwasay, as in maraming environment. Kana mga empleyado, mga teacher, as in mga estudyante, di ba? Saka ang eskwelahan o administrasyon o principal na magtugot o maghagad ng contribution sa mga magurang o estudyante. Aba, bawal na kayo ang magparakolekta ng mga core contribution po. Dapat po iagi nindo yan para tukdan ta kamo para dahil magsarabit. Igwa sa ng Parents and Teachers Association na kung may mga pro-project kamo, halimbawa, transform lang yan kay Puwanta. O kung igwa naman lang budget din, na kung mangulikta din na iagi sa PTA. Halimbawa, may mga pro-project, iagi nindo sa PTA. May presidente, may opisyali. So, pangulikta na ngayon kamunta, kay puwanta ng ayuda. Umarog sa naman yan kaya legal. O mareklamo, si Sema na magreklamo, itukdo lang nindo. Nag-agi yan sa PTA. Dinagad na yan na kontribusyon sa mga estudyante at mga magurang. O di tapos, o daki problema. Pero pag dahil nag-agi po sa Parent Teachers Association sa agreement or meeting o napagkasundoan, maki-question po ka mo. Bawal naman yan. Sabi kan DepEd. Bawal na magparharagad ng kontribusyon sa mga estudyante. Ining pagtios tang ini na mati kita kan pagtios dahil po kang COVID-19 pandemic. Okay, dapat sa gabos na mga eskwelahan, maging pribado as in pampublikong eskwelahan. Elementary, high school o college yan. Dapat permi kitang may supply ng kuryente. Pandawa, dapat bawas-bawasan ang unang kung ano-aning kontribusyon na hinahagad sa mga estudyante asin magurang. Pantulo, dapat mamintin po ang kalinigan. Mayong maparong ang mga estudyante dyan ng mabatang parong. Ano man ang parong yan, basta mabata, ikinakauyam kang tao. Iyo po baga. Aba, ano ini?
naglayog na pasiring Estados Unidos de America sa tuyang guwapitong Presidente Bongbong Marcos. Economic recovery, food security, ibibida. Mala itong nakumbinsian masa. Kaya nanggana ning si President Bongbong Marcos, tama ako nindong gibuhon 20 pesos ang kada kilo kan bagas, nagrahay na baga. Kundi pigwa para hanap ko sa merkado, publiko. Kung igwa na lamang 20 pesos kada kilong bugas, ay uda pa. Udit ka na ko. Si binaba ka lang ko. Kabangang kilo lang sir. Ang 20 pesos mo, pambira. Maray na klase nga yan. Sinanduming. Oh. Pambira man niya ako. Sabi niya ako ni President Marcos, gigibo niyang 20 pesos ang kada kilo. Sabi pa sa naman, dapa nga sa gibo. Kaya garo, magibo siya ng paagi. Luminayog pasiring sa Estados Unidos de America. Si President Bongbong Marcos Jr. para mag-atindir sa gigibo na 77th United Nations General Assembly. Taan presidente kan Pilipinas nakatalaan na magtaram. Magpaabot ng mensahe. Uy, pero si Papa niya, kakumbinsi ko daw na maray dating President Ferdinand Marcos Sr. Maatong korok kodigo. Pag nagtataram ito sa tubangan kan mga presidente kan intirong kinabaan, mauragon tong magtaram. Mauragon na maray, dalang bilibo na kung maray. Sa kababa ka ito, ang presyo kan mga panginot na barakalon. Ita maglaog na niya yung kore. Diyos ko. Puminoon na pong magparaulan to ang mga barakalon ta. Pangyayaring buhay ta niya ako ini. O kaya mataram sa UN high-level debate sa aga. Oy, ngunya na aldaw na palanta, Martes na baga. Kung saan inaasahan na didiskuteron, sa ini ang gustong mangyari ka na administrasyon para sa economic recovery, food security. Na di kita digdi yung magkagurutom, dapat bastanting supply. May pagkain sa kapagkainan. No, yan. Tapag bang bungkal mo sa lamesa mo, mayo kang pagkaon, mabaling ang taong nagugutom. Tapos yung mapadapit sa climate change, rule of law, and agricultural productivity. Lalo na pong siya ang sekretary mo niyan, kan Department of Agriculture. Ano ang may tatabang? Anong solusyon para magbaraba ang presyo kan mga pestisidyo? Pesticides. Ano pa? Kaya mga pigalag dyan, mga abono. Takamahal kan mga presyo kan abono. Pesticides or fertilizers. Mga binhi kung paano makataong libre sa mga parauma. Paano man po da magmareray ang ekonomiya kan mga parauma ta. Nakatalaan man pong makihampangan sa Filipino community sa New Jersey Performing Arts Center. Naglalauman na atindiran ning 152 na heads of states asin mga opisyal ang general debate. Bandang alas 8 ning hapon or bandang alas 8 kasudma na pagkaaga nagabiyahe na pasiring sa Estados Unidos ang sa tuya pong president. Ang presyo tangon yan kan petroleum products, LPG, ano na ni? Sige sa nabagang dahil nabagagayod ni yung mga barabaan presyo kan mga ini. Oy, ini pong piglalauman kan ibang ang iba po daw na mga barangay official namumuyaman na ma-postponed ang eleksyon sa maabot na December, ngunya na taon. Dahil enot na enot, udaki gastos. Diretso ang serbisyo, diretso ang pagsweldo. Pero,
in fairness, duman sa mga nagtatrabaho with good performance, with accomplishment na mga barangay official like punong barangay and barangay kagawad, kita po minapabor. Alaga duman po sa mga unproductive, non-performing, no accomplishment report na mga barangay officials. Ay paano yan? Maparasweldo na naman kamo, magpaparakabkab ng honorarium na udaman lamang pong kaugmahan na itinatao sa publiko, sa community. Kaya ni ba, nakagawad na gustong tumumang sa kapitan ninda na maluya sa serbisyo publiko, ay ang gusto po, idagos ang eleksyon. Oy, madepende pa po. Sa pagpa-oktaba ka na barangay eleksyon, kung ini po makakalusot, duman po sa Kamara Alta or sa Senado. Sa kumbaga sa Kamara Baha, pabor sindang ma-postpone, taenot na enot, nalanitan pa sa naman ining mga nakaturukaw tang mga nanggaran ng opisyal kang gobyerno sa nasyonal asin sa lokal, natapos pa sa naman ang presidential and national and local election. Ay simpre man po ining mga kandidatong mga barangay officials. Nung ka iparanong ka na dahil ni maaragad gastuson sa mga busing. Although barangay election is a non-political, apolitical. Pero po, bako man kitang mga patal, mga bobo na dahil ta mahihiling na mga barangay official yaon sa mga residente. Kan gobernador, kan congressman, kan mayor, na magpila para maghagad man ng gastuson, ayuda, para sa sendang logistics man. Tamagastos man po sinda sa eleksyon. Although dapat na nga nagagastos. Tasabi kang kumilik, ang pagagastos kan eleksyon nga ni, 5 pesos kada botante. Kundi ano mo sa naman yung dahil man yung nasusunod. Kalokohan man na. Maray pang sabi yung tampay man. 50 pesos ang minimum, pwede pa. Pero 5 pesos, sus maras, akitan mo ng 10 pesos, baka ibatikal sa emo, mapaakitan ka pa ng angog, Diyos ko. Ano sa naman mababakal ka yan? Kundi, ano sa naman po yan? Adlib ta sa naman yan. Kabalang nga ning kabalang, gapuon mo ning bariya, anggot. Pero na-smile. Lalo na kung bati ka lon mong batag, lalong na-smile. Pero depende po, depende. Sa Senado, may mga namumuya, may mga audit na mapospon ang eleksyon. Daigwang mga gusto man na mag-serving punong barangay. Maribayan man itong mga barangay official na talagang udaman na nagiginibo. Kaya nasa individual naman sa na yan. Kung nahihiling po nindo na dahil man nindo kayang mag-perform as punong barangay or barangay kagawa, di dahil na ka mo magkandidato, dahil na magsunod sa mga butsorno o duli-duli kan ibang tao. Na lumabang ka na ngaya, magkandidato ka na ngaya. Garo man sa mga councilor or sa ano pa man na mga posisyon sa gobyerno na pinag-iilihir kan publiko, kan mga botante. Kung dahil mo man kayang mag-perform, kung dahil mo man kayang makitutuan, kung ka man adunong, mara si padi kong dunugot talagang ini, madunong ini. Okay, good morning, pading doon. Gano'n ngayon ako nagdadamag ang padi ko, dahil ko lamang ma-greet niya ako, batiyong ko daw. Dapat dahil na magkandidato po. Takon, gano'n man yan sa mga congressman, mga senador. Kung nahiling nindong lalabuton man sa nindong tukawan sa Senado o sa Kongreso. Takon dahil man nindong kayang sumabay sa dunong, sa platika, sa pagpasar nin mga bagong ley na pwedeng i-implementar sa nasyon pag ini na-aprobaran, ay di dahil na kita magkandidato. Mas maray pang magtunong na sana, sabi kan mga albayano, tumunong ka. Yan.
Pero alagad kung ika may kakayahan mananggad, may abilidad na magsirbi sa publiko o sa gobyerno, so be it. Go ahead. Pero kung mapangirit ka sa naman dyan, asin magparatukaw, asin magparahalat ka ng amin o pagsabing raise your right hand, magparataas kan tuo mong kamot, inutil yan. O, pag nagsabing attendance, check attendance kita, Joe William, present, no, matas ka na kan sa emong tuong kamot, present ka ba ya? Any second, kung ano pang mga ano ka yan, sige, seconded by ano nga, sige ka lang araan sa, pero dahil mo kayang sumabay, sa ano pa man ang mga deliberasyon, tuan sa pagpasar ng resolusyon or ordinances, di mas maray pang tumunong na sana. Tama ko pong suba-suba po, ang pagiging ilihidong opisyal kang gobyerno. And you are always subject sa pag-scrutiny, ma-scrutinize and subject for criticism. Dahil mag-route po ng buot ang mga nailihir na opisyal kang gobyerno. Lalo na sa media kung kamo natutuyawan, dahil kamo dapat maging onion skin. Talalo kamong titirahon kan media kung ilihidong opisyal kang gobyerno may pagka balat sibuyas. Dahil yaong kamo sa gobyerno nagsisirbi, karapat dapat lang kamong hanapan ng performance and accomplishment kan publiko. Oras na nasiripan kamo, maging kang media, maging kang community, nasiki ka sa naman sa ng kabkab ng sweldo, mayo ka manahahaman lamang na proyekto o programa para sa katabangan mo sa komunidad o sa publiko. Very poor performance ka. Dahil ka na mag-re-elect. Tama o mali? Kung dahil mo kaya, mag-service sa publiko, ano man ta magpapara ka, kandidato ka, anong ta mapadara ka sa butsurno asin duli-duli kan ibang tao. Nasa personal mo naman sana po yan. Igwanganing mga naiilihir, mismong nagtataram na, ako ngaya maluya. Pero nanggana. Very proud pa. Pero at least inaamin man na ako ngaya maluya. Dahil ngaya ko tatao sa mga pagpasar nin mga leyes. Talaga ngayang ako maluya. Pero nanggagana. Pero anong performance mo? Ano ang sa emong accomplishment? Nakakasupog po baga sa sarong elected official na magparaswildong makama na aambag na ideya or na i-contribute na law or local laws para pakinabangan kan gabos na bisenos sa sendo pong lugar. Madyang ka, ma-attender ka ng regular session, maray kung regular ka, maray kung arog ka mo ki Congressman, kampanahon pa ni former Congressman Sal Portono Sr. na outstanding congressman. Orgulyo kan mga taga-Kamara ni Suringkunada na perfect attendance. Pero, ininguhan niyang perming presente sa regular session kang Congress with good accomplishment and performance sa Congress. Naduhuduhulan permening UNRA as perfect attendance, outstanding congressman. Ang pinakamaray, tamay dunong, igwang ipinasar na mga kaadakol na mga House Bill, ang iba po naging law, arog kan Portono's law. Adakol, kung paano ka pasumpaonin sa sarong punong barangay, na ang ma-administer po ang punong barangay sa pag-oath taking kan puon presidente kan Pilipinas. Bababa. Law na ipinasar na haman ni former Congressman Sal Portono Sr. Saludo kita kayan. Maurag na naging ilihidong opisyal. Bako pang korespot. Gama sa magagatabang.
Ag kung nadadara. Oh, yan ang importante dyan. Gabos na nga epo, kalaban man o bako. Pag nagdulok, naka-smile pag puli, paghali. Mayong uubing luwaan. Maurag. Talagang, yan ang dapat na magdakul pa ang lahi. Sa pagiging public servant. Di ba? Ay, good morning kay ano pala. Former Congressman Sal Portono Sr. and former Congresswoman Jocelyn Portono tayaon da palan sinta duman sa party kang Europe. Nag-borbakasyon man, nagpa-relax-relax. Importante kaya sa nagugurang-gurang na, nagkakaedad na. Avoid stress, avoid sa nakakahadit na mga bagay. As in, restoryahan, lalo na kung pag mayo naman sa posisyon, dahil naman talaga dapat pagpara teksan, ano? Oy, Joter, bako nang kaya epektibo itong resita ko sa emo, ano? Nanya ko mga di ka lang at automatic niya ko ang biyaya na abot. Garo bako nang kaya epektibo, taano na kaya? Bako naman siyang elected official, maana sa posisyon. Pero alagad po, tunay na mag-service sa publiko. Kaya ini pong mga barangay eleksyon na ini, may nagpapabor na mapospond, may mga kontra man na mapospond. Ma-oktaba. Siyempre so iba man na gustong magkandidatong kapitan, na gusto naman daogon ang kapitan na nakatukaw kung maluya man ang performance, accomplishment, di siyempre baldi na mapospond. Pero mapakitang may ginibo, madepende po sa Senado kung madadagos uday ngunya na bulan na Disyembre 2022 or madadagos sa otro taon 2023. Ano po? Sabi baga ni Senadora Amy Marcos, Chairman kang Committee on Electoral Reforms, na nag-sponsor ka na kaaging simana nin resolution gayod or anong apod ka ni propostong lay na i-postpone ang eleksyon gibon Disyembre 2023. Alagad, sigon ki Marcos, nagkapira sa pag-iriba kayo ni as in cabinet officials ang nag-atrasan dahil sa dakulang kantidad na hinahagad kang COMELEC chairman na si George Garcia na 18.5 billion pesos kumpara sa 8.5 billion kung ang eleksyon ang naipasar sa itinalaan na batas or pizza asin naipasar kang Kongreso, nagkapirang taon na po ang nakakalis. Pa-postpone, pa-extendo, yan. Diretso ang, serbisyo. Sa kaigwapa na po ko ng gusto man na bagong mga local government units, sanggunian na bayan man o panglunsod, ng ABC President. Sa totoo lang. O digdi sa Iriga, may barita ako na si Kapitan Serrano, may plano man na maging ABC President. Yan. Diyan man sa Baaw, si dating station manager Melvin Barayoga, punong barangay kan Sagrada, gusto man na maging ABC President. Dahil pa nangyayari. Dahil po, napospone ang eleksyon. So, yan bagano. Pero ilangunta. Pero para kay Marcos, mas gusto niya na idagos ang eleksyon sa barangay dahil kung iuktaba pa ini, pwedeng magkaigwa pa ni mga pagbabago sa sistema. Kung ang postponed man subuot, mapagkasundan na isipon na sa naman na 18 billion pesos ang gagastuson, medyo magabat-gabat mananggad ini sa kabankang gobyerno. Masakit. Kada eleksyon sa Pilipinas, nagagastos ang statuya pong gobyerno. Ang preparasyon kang COMELEC kaya, grabe. Yan lang.
Mga tugang, maloy-loy naman ako magpaaram sa programa. Salamat kan sa inyo pagkantabay. Sa lalo technical, si Engineer Joanner de Villa. And si Engineer Abby Linton Torallo sa transmitter side. And si Jimmy Guanzon sa tumaskuladong PSG, duman. Digdi si Aldrin Orlanda. Kaya banan ta sa opisina, ansa mo yung magayong-gayon. Ara artistahon, mabuot. Madaling dulokon, matinabang na finance manager, administrative officer. Garo ma-advance naman niya si Joey. Hindi po si Joey. Salamat kan sa inyo pong pagantabay. Stand by sa masunod na programa. Diyos mabalos po sa mga Facebook Live viewers, sa mga nagantabay sa Transistor Radio nila.